only see y'all as the competition, but if you go against me, you the opposition. But if you wanna test to look like you can close the distance, I'ma give it A forever since you're so persistent. With you, I'm just practicing, cause I'm back to back, let's get back to winning. As a matter of fact, I'm not that forgiving, cause you did this to yourself, that's a bad decision. I don't see no one in front of me, you is a ghost, you ain't got a soul. Whoa, always say that they gon' come for me, knowing they won't, they doing the most. Whoa, chasing my, gotta get already, not selling my, you on the, y'all moving, ready to, whoa. A zatem, kochani, witamy bardzo serdecznie w ten piątkowy wieczór. Dzisiaj, kochani, mamy ważenie oczywiście przed wielką galą Silesian, na którą czekamy z wielkimi emocjami. Drodzy Państwo, dzisiejszego wieczoru będziemy ważyli naszych gladiatorów, naszych zawodników, fighterów. Kochani, dzisiaj możemy się z nimi zapoznać. Jeszcze raz, kochani, witamy serdecznie. Organizatorzy imprezy, Fundacja Wspierania Sportu Silesia, oczywiście z głównym organizatorem Dawidem Kurtysiakiem. Witamy serdecznie. Moja skromna osoba Markus P. Kochani, w takim razie na samym wstępie nie omieszkałbym podziękować naszym sponsorom, których chciałbym przedstawić, a mianowicie Montostal Silesia, Morris Chorzów, Hermes Spa Psa, Lukas Remonty, Pasja TV, Jarex Wrestling, Klima Service, Arvena Aluminium, DBX Bushido, Lumaro Sport, Grupa Wolf, Terapia Manualna Ali Nurbagandow, Lake Home and Spa Kruszkowce, Browar 16, Health Jet, Catering Dietetyczny, Jubiler Niko, Viva Car Detailing, Kancelaria Notarialna Notus, Kancelaria Adwokacka Duraj Rek, Adam Krawiec, Wąsaty Drań. Drodzy Państwo, bardzo, bardzo dziękujemy naszym sponsorom, u których na pewno będziemy jeszcze niejednego razu oczywiście omawiać i przypominać jutrzejszego wieczoru, na który serdecznie zapraszamy. A teraz informacja dla tych, którzy niestety nie mogą być z nami. Pamiętajcie o tym, że jesteśmy oczywiście w Morris, Chorzów, okolice, Katowice. Wszystkich serdecznie zapraszamy właśnie do tego pięknego miejsca. Bilety będą do kupienia w kasach. Ci, co nie mogą nas odwiedzić fizycznie, mogą oglądać oczywiście transmisję na żywo i można to wykupić na pay-per-view na stronie www.silesianmma.pl. Drodzy Państwo, panowie i damy, dorzućmy wielkie brawo dla naszych sponsorów. Dziękuję bardzo. Brawo. Drodzy Państwo, zatem zaczynamy nasze ważenie i zapraszam jako pierwszego zawodnika biały narożnik i zobaczymy, co się wydarzy na wadze. A zatem reprezentujący MMA, biały narożnik, MMA Semi Pro, Adrian Kucypera. Śmiało, śmiało, śmiało. A zatem, drodzy Państwo, patrzymy na wagę i dokładnie waga pokazuje 61,200. Bardzo dziękujemy, stań sobie może po tej stronie. Drodzy Państwo, przypominam, nie oszczędzajcie w waszych emocjach. Ja wiem, że jesteśmy w nieco kameralnym wydaniu dzisiaj, ale jak najbardziej możemy te emocje pokazywać. Drodzy Państwo, jego przeciwnikiem w jutrzejszym oktagonie i zapraszamy do nas teraz Olympus Dąbrowska Górnicza. Oczywiście to był biały narożnik, a teraz Dominik Sitko! Reprezentujący Shark Top Team Bytom. A zatem na wagę wnosi dokładnie 61 kg. Bardzo dziękujemy panowie, bardzo prosimy tutaj face to face.
I to jest czas dla reporterów, dla tych, którzy chcieliby właśnie strzelić fotkę, dla naszych medialnych reporterów. Bardzo dziękujemy. Panowie, zobaczymy się jutro i bardzo dziękujemy. A zatem, drodzy Państwo, kolejne spięcie i zapraszamy z mojego lewego narożnika, czyli biały narożnik, boks i Szymon Czempiel! I spoglądamy na wagę, która pokazuje nam dokładnie 61 kg. A jego przeciwnikiem będzie Mariusz Gumny. Mariusz Gumny na wagę wnosi dokładnie 61,5 kg. Panowie, przypominam oczywiście i damę reprezentuje Shark Top Team Bytom, a teraz czas dla reporterów i oczywiście tak zwany face to face. Drodzy Państwo, z tego co widać, tutaj naprawdę profesjonalnie podchodzą do tych walk. To nie jest byle oczywiście zabawa. Ci zawodnicy przyłożyli dużo wkład oczywiście pracy, żeby właśnie wystąpić jutro, wejść do oktagonu i walczyć. W takim razie zapraszamy kolejnych MMA reprezentujący biały narożnik semi-pro Dawid Oczkowski. I wynoszący na wagę 76,800. Bardzo dziękujemy. A jego przeciwnikiem jutrzejszego wieczoru Fight Club Bytom. Jego przeciwnikiem Kamil Sternicki, Spartan Chorzów. I wnosi na wagę dokładnie 71 kg. Tak jest, bardzo prosimy panowie face to face. To oczywiście była chwila dla naszych reporterów. Dziękujemy panowie. Panowie, nie uciekajcie jeszcze, chwileczkę, zrobimy mały wyjątek. Chciałbym zadać wam pytanie, jak przygotowywania do jutrzejszego wieczoru? Bardzo dobrze. Wygrasz? Oczywiście, że tak. Piękne, oczywiście bojowe podejście do walki. A jak to u ciebie wygląda? Świetnie. To były intensywne 2 miesiące. Jestem przygotowany. To jest twój debiutancki występ w oktagonie, czy już masz za sobą jakiś... Drugi pojedynek. Drugi pojedynek. Bardzo pięknie. Zobaczymy się jutro. Bardzo dziękujemy, drodzy Państwo. Dorzućmy śmiało wielkie brawo. Śmiało. A zatem, kochani, kolejne spięcie. Kolejni zawodnicy. Biały narożnik K1. Małe rękawice Konrad Tlauka. A na wagę dokładnie wnosi 88,900. A jego przeciwnikiem jutrzejszego wieczoru Warriors z Katowice Daniel Ścierski. Na wagę dokładnie wnosi 90 kg. Panowie, zapraszamy oczywiście face to face. Drodzy Państwo, to już jest większa waga. Tutaj się już bajki kończą. To już naprawdę będzie ostra walka, już to czuję. Bardzo dziękujemy. Drodzy Państwo, kolejni zawodnicy reprezentujący również K1.
I oto biały narożnik i zapraszamy do nas Alex Putak! A na wagę wniósł 71,1 stówka, a jego przeciwnikiem Spartan Chorzów, Shark Tap Team Bytom, Maciej Szelung. I na wagę wniósł dokładnie 71,5 kg. Dżentelmeni, zapraszam oczywiście face to face. Proszę Państwa, nie wiem jak Wy, ja osobiście sam nie mogę się doczekać tych spięć, tej walki, tego co się właśnie jutro wydarzy. Bardzo dziękujemy panowie. I oto kolejni w formule MMA Semi Pro. I zapraszamy biały narożnik Oliver Sulenta. A na wagę dokładnie wnosi 65,800. Tak jest, a jego przeciwnikiem jutrzejszego wieczoru Spartan Chorzów, Adrian Prokajza. Siemanko, witamy serdecznie. Lekki uśmiech, dobre podejście, profesjonalne, a na wagę dokładnie wnosi 66 kg. Zapraszamy panowie do przodu, to jest czas dla reporterów, tak zwany face to face. Kochani, wy tego nie słyszeliście, ale ja słyszałem. Jeden do drugiego mówi, uśmiechaj się. Ja pierniczę, co za profeska. Fajnie. Kochani, podchodzimy do tego oczywiście i profesjonalnie, i z uśmiechem, i z walecznym sercem. To się liczy. Panowie, bardzo, bardzo dziękuję. I oczywiście kolejni również w formule MMA Semi Pro Paweł Selwa. I na wagę wniósł dokładnie 73,200. Paweł Selwa, reprezentujący Universal Fight Team Rzeszów, a jego przeciwnikiem jutrzejszego pięknego wieczoru będzie Sulejman Romańczyk. Śmiało, śmiało, kochani, nie oszczędzajcie w waszych emocjach. I na wagę wnosi dokładnie 73,700. Pięknie, panowie, zapraszam do przodu, tak zwany face to face. Kochani, czuć ten duch walki cały czas tutaj jest z nami i kolejni również reprezentujący formułę MMA Semi Pro. I zapraszamy do nas Karol Rutkowski, Olympus Dąbrowa Górnicza. I na wagę wnosi 71,600. Tak jest. Zapraszamy oczywiście jego przeciwnika Wojciech Dąbrowski. Wojciech Dąbrowski dokładnie wnosi na wagę 70 kg 600. Tak jest, stajemy naprzeciwko siebie, panowie. Face to face. Duch walki. Gladiatorzy jutrzejszego oktagonu, jutrzejszego wieczoru, na który serdecznie zapraszamy. Dzięki bardzo. A zatem, kochani, reprezentujący Pro MMA Adria
Shalutoshvili. Dobrze powiedziałem? Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Przywitajcie wielkimi brawami! A na wagę wnosi dokładnie 71,400. Tak jest. A jego przeciwnikiem, kochani, reprezentujący niebieski narożnik, łamator Racibusz, Patryk Wojcik. A na wagę wnosi dokładnie 69,600. I tak zwany face to face. Pełna profeska, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy panowie. I zbliżamy się, drodzy państwo, do ostatnich 3 par zawodników, którzy jutrzejszego wieczoru pokażą się w naszym oktagonie. Mam nadzieję, że kochani wybraliście sobie swoich faworytów. Już wiecie, na kogo będziecie oczywiście kibicować. A zatem Formuła MMA Pro Szymon Biłas! Śmiało, kochani, dorzucamy wielkie brawo! A na wagę wnosi dokładnie 72,300. Reprezentujący Universal Fight Team Rzeszów. A jego przeciwnikiem już jutro, w sobotę, będzie Sergiusz Uzarek! A na wagę, kochani, wnosi dokładnie 73,400. Pięknie, kochani, zaczyna się dziać bardzo gorąco. To już trzecia para naszych zawodników od końca i tak zwany face to face. Panowie, zatrzymajcie się tutaj ze mną. Poczekajcie, zatrzymajcie się ze mną. Co chciałbyś przekazać swoim wielbicielom, tym, którzy będą właśnie na ciebie głosowali? Głosowali? To jakieś głosowanie będzie? Oczywiście nie głosowali, przepraszam, źle się sformułowałem. Którzy będą trzymali kciuki za twoją wygraną, wiadomo. Że daje z siebie wszystko i będzie dobra walka. To mogę obiecać. Będzie się działo? W której rundzie? W której rundzie to się zakończy według ciebie? Nie bawię się w typerkę. Dobra. W takim razie idziemy do ciebie. Jak przygotowania twoje wyglądały? Super, przebiegły tak jak przebiec powinny. Jestem szybszy od cienia, twardszy od kamienia. Życzę swojemu rywalowi powodzenia i niech wygra lepszy. Wow, to było naprawdę bardzo dojrzałe, niesamowite i bardzo dziękujemy. Fighter, zawodnik, który życzy również powodzenia swojemu rywalowi. Kochani, bardzo, bardzo dziękujemy. Chciałem zapytać, tam jakiś trener tajny sygnał pokazywał. Co to za tajny sygnał, kurde? Jest? Jest. Żartuję, śmieję się. Panie trener, co to był za tajny sygnał? Musimy wiedzieć. Tu nie ma żadnych tajemnic. Halo. Nie wiedziałem, że są takie tajemnice. Okej, jest okej. Proszę Państwa, kolejne spięcie naszych zawodników to Formuła MMA Pro. Bartek Bielawski! Bartek Bielawski, siemaneczko, witam serdecznie. I zobaczymy, co teraz się wydarzy. A dokładnie na wagę wnosi 84 kg, równiutko. I jego przeciwnikiem, kochani, jutrzejszego pięknego wieczoru, Sebastian Szweda! Wnoszący na wagę 83,600. Panowie, zapraszamy oczywiście na face to face. Kochani, jak widzimy, oczywiście to już jest większa waga.
większe doświadczenie. Bardzo dziękujemy panowie. I zatem, drodzy Państwo, to już jest ostatnia dzisiaj wyczytana, a jutro oczywiście to będzie kulminacyjny moment i ostatnia walka wieczoru, na którą zapraszamy. Uwaga, Formuła K1, małe rękawice i zapraszamy do nas Dominik Parola. A na wagę dokładnie wnosi 75,5 kg. Reprezentujący Unique Fight Club Warszawa. A jego przeciwnikiem czempion Katowice Patryk Nikel. I Patryk Nikel na wagę wnosi dokładnie 75 kg. I zapraszamy panowie oczywiście na tak zwany face to face. Uzbrójmy się w cierpliwość, przepraszamy na emocje, gdzieś coś tutaj nie zostało podane. Przepraszam. Dobrze, drodzy Państwo, w takim razie wolę zrzucić oczywiście winę na mnie, że coś przeoczyłem. Dwuja siadaj i w takim razie tutaj mówię ten, tak? Dobrze. Moja wina. Ekstra 30 sekund, a zatem kochani, przeoczyłem, bardzo przepraszam, nasi zawodnicy i zapraszamy w formule MMA Pro Marcin Maleszewski. Sorry. A na wagę wnosi dokładnie 61,5 kg. Bardzo dziękujemy, reprezentujący Silesian Cage Club. A jego przeciwnikiem Shark Tap Team Bytom jutro będzie Dominik Dymiński. Wnoszący na wagę dokładnie 61,5 kg. Zapraszamy na face to face. A zatem, kochani, jeszcze raz bardzo dziękujemy dla tych, którzy nas oglądają. Zapraszam oczywiście jutrzejszego wieczoru, dokładnie Mosir, Chorzów, okolice, Katowice i wszystkich oczywiście zainteresowanych. Przyjeżdżajcie do nas, jesteśmy właśnie w tym miejscu. Jeśli nie macie możliwości przyjechać, oglądajcie nas na żywo i można wykupić pay-per-view na stronie silesianmma.pl. Jeszcze raz bardzo dziękuję naszym wszystkim sponsorom, organizatorowi Dawidowi Kurtysiakowi. Bardzo dziękuję, Sonia i oczywiście nasza ślicznotka z mojej prawej i lewej strony. Do zobaczenia, do jutra. Dzięki bardzo. Cześć! Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold